Hello ripengrang, ia video gitana changsatai rimchaksoa ripengrang, nimina da·alni video de ong·gen ian copyright claim ba copyright strike man·gipa video-ko delete ka·e galora, nang·ni channel-ko delete ka·e galora monetize ong·ama ong·jawa, iani gimin da·al an·ching golpoangen ripengrang ne. Nimina rimchaksoa sakantikon ia video gitalna, angni bimungan Pintu M Marak ong·a, na·simang ia napaktiba channel-ko. Nimina chonbegipa request-ko na·songo ka·enga. Na·song gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe aro like ka·e donangpachina ia dakgipa video-rangko ia channel-o na·song niksona ba man·sona gita man·gen ripengrang ne. Degimina, jerang subscribe ka·e dakchakengachim angni gisik ka·tong gimikchi sakantikon mitela, na·simang sakantinan nokgipa bang·bea pattiani ong·china mo. Demina, da·alde ian main topic-ona re·banok mo. Demina ian da·alni video de ong·gen ripengrang, monetize ka·na sio mo, jekon nang·ni channel-o na·a copyright claim man·genchim ong·ode, aro copyright strike man·genchim ong·ode, ua video-ko na·a delete ka·genchim ong·ode, ua channel-ara monetize ong·ama ong·jawa, iani giminsa da·alde anga bang·gija aganna ba na·songna uiatna gita golpona inesa ia video re·bara ripengrang ne. Nimina video-ko bon·e nibo, video-ko bon·e niosa na·song ma·sina gita man·gen. Jerangan jajaengachim iarangna dakchakbean ong·gen, jerangan ma·sia uarangde nama mo. Nimina copyright strike ba copyright claim-ko man·engon an·ching gipinni video-ko, gipinni music-rangko jakkalo an·ching man·a mo. Unode nokgiparang copyright claim on·a mo, jekon unode channel nokgiparang, owner-rang copyright claim ka·a mo, claim ka·a aro strike on·a. Nimina uandakgipa video-ko delete ka·ode an·chingni channel-ara monetize ong·ama ong·jawa, iani gimin nina gita da·alde anga ia channel-o ra·baenga ripengrang ne. Nimina ian bebeko kakketko agangenchim ong·ode ripengrang dake ong·gen. Jean na·a monetize ka·na sio, na·a ua video, nang·ni video-o copyright claim man·a ine chanchibo, na·a ukode delete ka·e galgnok mo, nang·ni monetize ka·na sio. Unode nang·ni watch time de down ong·gnok ne, komignok. Maina watch time de komiaia, video delete ka·e galjokode mo. Unode na·a monetize ka·na gita man·jawa, ua nang·ni minus ka·gimin, nang·ni video delete ka·emina minus ong·gimin watch time-ko na·a complete ka·chengesa. Aro batai changsatai na·a monetize ka·na gita man·gen ripengrang ne. Demina na·song delete ka·bo ineba agana man·ja, ka·nabe ineba, ka·oba namja, ka·jaoba namja mo. Maina delete ka·genchim ong·ode nang·ni watch time down ong·gen, maina monetize ka·na gitade watch time 4000, subscribe 1000 nanga mo. Demina iarangko gapatna gita bilongen neng·a, altubea ong·ja. Demina na·song simsake video-rangko upload ka·bo, gipinni music, gipinni maibarangko, content-rangko na·song download ka·emina upload ka·nabe an·tangtangni channel-o mo. Maina by chance na·a monetize ong·na gitiko nang·ni channel-o copyright claim man·jokode ua nang·ni video cha·ugipao copyright claim man·jok, na·a ukode donna sikjaoba mo, delete ka·na sikaigen, iako anga doneba namgni dongja, anga boko chanchiming an·chingde delete ka·ena galna sikaia mo. Nimina na·a delete ka·jokode nang·ni watch time de, je nang·ni video-o ua nang·ni delete ka·gipa video-o baita watch time man·achim, ua watch time de bon·ean minus ong·aignok ripengrang ne, unode nang·ni channel-a down ong·aignok. Watch time down ong·aignok. Unode na·a monetize ka·na gita man·jawa mo. Maina man·jawa ineba agana man·taia mo. Demina ian monetize-na apply bebekde na·a monetize-na ua nang·ni video maiba copyright claim man·gipako donemingna na·a nang·ni channel-ko monetize ka·genchim ong·oba, maina reuse content ong·aigen ripengrang ne. Reuse content ong·aigen, jakkalgimin video ong·aigen mo. Nimina unoban man·diktaia, reject ong·taiaigen mo. Maina gipinni video-rangko upload ka·emina, gipinni video-rangko jakkalemina na·a gipinni channel-o upload ka·giminko na·a download ka·emina aro nang·ni channel-o download ka·emina upload ka·taigenchim ong·ode monetization-na apply ka·mitingo bilongen man·dika ripengrang ne, iarangko simsakbo, iarangkode simsakna gita nanga mo. Jerangan ma·sijaenga na·song ia video-ko bon·e nibo na·song ma·siaigen. Jerangan ma·sia uarangde nama mo. Ma·sigijapana dakchakani ong·gen inesa anga ia video-o na·songna aganatenga ripengrang ne. Demina monetize ka·na gita na·song apply ka·on, ia reuse content-gipa reject ong·aia ripengrang ne. Reject ong·telaigen. Indiba title, aro title, degemina thumbnail, aro video, iarangko name simsake na·song set ka·bo, ba donbo, ba taribo mo. Reuse content ong·jana gita thumbnail-rangkoba apsan apsan na·song tarinabe, aro title-rangkoba apsan apsan senabe. Video apsan apsan dakenchim ong·ode, na·song title-ko dingtang dake change ka·grike, ulta pulta dake sebo ne. Demon title-ko na·song, haida video apsan ong·ana, na·song video apsan ong·ani gimin na·song title-koba apsan seatangnaba donga. Indake senabe. Maina video ge·gni ge·gittamo nang·ni title apsan dara ong·aigenchim ong·ode, uaba reuse content ong·aia ne. Na·a video an·tang tarigenchim ong·oba reuse content ong·aia, apsan apsan ong·ode ripengrang ne. Dimi iakoba na·song dal·e chanchiba ra·bo, iarangban nangchimota ne. Nimina main de an·chingde ian copyright claim man·gipa, copyright strike man·gipa video-ko delete ka·oara monetize ong·ama ong·ja iani giminsa main-de an·chingde golpoenga ne. Indimna ong·jawa ineba agana man·ja, ong·gen ineba agana man·ja iade ne. Iade na·a monetize ka·na apply ka·mitingosa iani result-kode na·a nikgen, ripengrang ne. Nikgen ba anga aganatenga, da·siba aganatjok. Maina jakkalgimin video-rangko, gipinni video-rangko upload ka·ode, download ka·e upload ka·genchim ong·ode, monetize ka·na apply ka·oba reuse content ingipa reject ong·aia ne, reuse content ong·aigen. Nang·ni channel-o jakkalgimin gipinni video donga ine nang·na reuse content-o reject sokaia ripengrang ne. Indimna na·song iako da·e chanchi ra·bo. Delete ka·ode uan, delete ka·ode mai dakskagena, ua video-ko delete ka·ode mai dakskagena, nang·ni watch time komignok ne, watch time bon·en minus ong·aignok. Bon·e manide je video na·a delete ka·achim, ua video na·a baita watch time man·a, uade bon·en zero ong·pile minus ong·aignok ne. Unigimin na·ade video delete ka·atgen, unode baita minus ong·aignok, ukode na·ade rikna nangtaignok mo, gapatna nangtaignok. Ramram katta ong·ja, watch time alamala 100, 200ko gapatna neng·a dakpile mo, ramram katta ong·ja. Unigimin na·song simsake delete ka·na nangjana gita, man·dikjana gita na·song name dake nimina video-rangko upload ka·bo. Unode namaigen mo. Unigimin iasan da·alni video-de ripengrang, na·songna anga reuse maiba, copyright claim, copyright strike man·gipa video-ko delete ka·ora monetize ong·ama ong·jawa nimina ra·bara, indimna ong·jawa ne, monetize ong·jawa. Maina delete ka·genchim ong·ode, maina minus ong·gen mo, nang·ni watch time-de gapna gitikrango na·a monetize ka·na gitikrango na·a delete ka·genchim ong·ode, minus ong·gen jokona monetize ka·nade man·ja. Ukode gapattaisa na·a monetize ka·na man·aignok mo. Indimna na·a delete ka·gija donimina na·a monetize ka·genchim ong·oba reuse content-on reject ong·aigen ripengrang ne. Indimna ripengrang, na·song da·ode ma·signok ba ma·signok mo. Indimna ia video-de ianonasan, na·song maidake nika video-ko, namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·mola. Indimna anga indakgipa video-rangko ia channel-o upload ka·enga, na·song namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe aro like ka·e donchina, indakgipa video-rangko na·song man·sona gita man·gen ia channel-o, aro bang·akon anga ia channel-o anga upload ka·jok, na·song check ka·emina nina gita man·gen mo. Indimna da·alnade iasan, mitelbea ia video-ko chakchike bon·e nianina, and bye bye.